Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini kyang Ananda Melao Phaijak sini gona tisani Melao Phaimase boros ke bang ang oi konna ka dola kuchu kana hingmase pura kiriman hai pana kawi nai sinai hui kana nai tongo tabo hinke mela kisa berai kanita ani blog no se kari nai tongo dol rok tabo hinke ang narong no phunung nai mela berai तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति guys nai tongo dan blog no se kari nai be de busak sina tong jak sini gonda tisani Ananda Mela narogo phaibe di saba sini gonda tisani Ananda Mela o phaijak comment khai sabedi je phaijai aro comment khai sabedi omo hinke busak sina to nai be de sini gonda tisani Ananda Mela nai be de busak sina tong jak haipa nam first time o phaijia tini si phayo dara bo sini yang phai ka hinke bang boy baksa mela o phaikata haipa nam first time o phaijia tini si phayo bo ring hengga melao thangnani hine hingke phaikata boi baksa first time hingke onek borok bangja phung haipana ang first time phaijani bai siata je phaijarok ano sauta hingke tini to suk borok kri phano naide borok to tongo haipana suk krita first time ni suk haipana naide borok aram nai tongmodi dolrok tabo hingke sing Ananda Mela kanai amo hingke ni mama sing boi baksa khaino kanani hini tongo nakodala kuchugo hingke to bohot kanani muchungjak amoni bagai borok hingke kaya hini sau first ni simingke hingke ang haipana borok no ringkhata kanani hinui hingke bobo kanani hin sakano omo hingke dara boi baksana mela phaio baksa to bono sini mangkhana baksa to sini mayangui tongkhana haipana sabo sini comment khai sabai dano tabo hingke sing berai tongo naibedi busuk borok bang haipana ang kok sali anarok nai tongbaidi ani blog no saya kari राजू कया कोई सकाई तीन जाम जा आज सुरे तकना आंग वो सकाई सुरे तक और से फुटू बुझना ले आय और से बुझागो जे साले मला मय और से बुझागो बरक बांगमानि नायगारि ताबो हिंगे काना तंगो नायबिदे Mana naik kali? Cuma naik kali. Oh my god. Nobra. Wah, baru bangun nih. Makannya bermi tadi. Oh my god, bro. Hah? Spiro ngomong iya. Baru bisa nih kanan nih pajang naik deh. Dia bilang, anu berbayar.
Guys, borok bang mana nega de. Asike borok bang asike borok amo hinke naka dulata amo si angkana hingi samai norok no. Usake sugo pura marke no kiri jang hai pano kawi nai neta tabok norok nai tong bidang bahai ke ka bahai kaya kiri ya nai bedi amo hinke sung tin jona ni yakung sapri rok nai gadi kisa tam jani ayam jak. Borok bang mai nega de line dari jak asike borok bang pura amo hinke tolani borok kamani nai tongo ta borok asike borok bang nai gadi line dari ise mathango singke tabo hinke sini bari sokpai nai sing kanai tabo hinke nai tongbai naran brong no soyakare amo hinke tolani borok naka dula kamani borok no nai tongo ta borok hinke haipana ani bukha tabo hinke tam jan hayongi tongkha tabo hinke sing kalai sinai borok no nugui sai ani bokrok tam jan hayongi tongkha tabo hinke sing sini bari sokpai jak se kalai nai nai sing tabo khona sing ma kaya khonai gadi pura wait khete thusung nekha ta phan ma kaya kho singke tolani borok no nai khanai si tongkha tolani borok no tam jan nai nukhono oni bag nai gadi buses nai to ongjak background nai thon pura borok duijon hinke onek excited ongjak kanani musuk mani tabok phan ma kaya kho nai gadi onek wait ma khaisuka pura bokrok tam jan nai ge ongi tongkhani wait khaimani lengsuka pura tabo hinke sini bari sokpai nani nai tongkha haipano borok bango hinke ba amoni ba kisa let ongota nai tongbai norok Oma nai gadi bokol ke tinga wana ni tinga bole bokol ke tinga na bolai bor ngano ke bokol ke tinga tabang ke sini bari sing kalai nai tabo hinke sini bari nai bedi sing bokalai lekha onek wait khaimani porio tabok se pura aram nang suka nang phana ni bukhalai tam jan hailang tongo haipano kanai naibai norok ani blong no soyakare tabo hinke kusugo thangna lekha naibai norok bo hinke pura aram nangjak pura siri suka aram khaiye pura naibai norok bo nugui mankhana bosase tongthok khai ma tongo naibai pura bosase nai hato ongjak oma sikani nai gadi onek naitok suka pura kalaikha video tas deta niche भीड़ के अर्जो ओ मा तोला के बरो नाइ गadi nagadi tolani borok no pura markheno chikon khaisi nugjak sio singke to markheno kuchu go sokpa jang ke ba borok no chikon khinu ta देखा आपने लापरवाही का नतीजा है ai tabo hinke akor sinai onek girijak ya bokol ke tinga Oma cuma nih gadi tabo hinke singnago thanglai sinai naibedi bai kai tongo खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया